Tere tulemast Rahvusarhiivi märtsikuu uurijatundi. Tänases uurijatunnis räägib Tallinna kogumisosakonna juhataja Tiiu Krautsev väliseesti arhiividest. Huvi teema vastu tuli välja meie aastatagusest uurijaküsitlusest, kus mitmed uurijad tundsid huvi, kus on suuremad väliseesti kogukonnad, millised väliseesti kollektsioonid meil Rahvusarhiivis on. Ja täna sellest siis räägibki Tiiu. Sõna Tiiule. Aitäh, Elis. Ja tõesti sellest uurijatundi kasutajate tagasisidest innustust saades me tänased teemad kokku panime. Kõigepealt siis vaatame, kus tegutsevad suuremad kogukondade arhiivid praegu. Lühidalt räägime mäluasutuste koostööst väliseesti kultuuripärandi säilitamisel ja ka sellest mõnede näidete varal, millised väliseesti arhiivid on jõudnud Rahvusarhiivi kogusse. Aga kõigepealt siis hästi lühidalt ja väga üldistavalt kogukondade tekkest. Balti uuringute instituudi eelmisel aastal koostatud väliskogukondade uuringu aruande järgi on vabandust praegu väliseestis umbes 200 000 Eesti päritolu või Eesti juurtega inimest. Väliseesti kogukonnad on tekkinud kolme suurema rändelaine tulemusena, millest esimene siis algas 19. sajandi teisel poolel, kestis umbes esimese maailmasõjani, oli tingitud põhiliselt majanduslikest põhjustest ja inimesed liikusid Eestist ida suunal. Sellel ajal tekkisid asundused Venemaal, Siberis, Kaukaasias, Kaug-Idas, Krimmis. Ja paljud neist rändasid hiljem edasi, paljud ka tagasi, edasi siis kas Ameerika Ühendriikidesse või Kanadasse. Teine väljarändelaine oli tingitud Nõukogude okupatsiooni ohust ja teise maailmasõja sündmustest. Selle hulka loetakse ka niinimetatud suur põgenemine 1944. aasta sügisel ja läände liikus siis poliitilistel põhjustel kuni 80 000 inimest umbes. Ja selle rände laine tulemusena esimesed asukohad tekkisid kogukondadel Saksamaal ja Rootsis ja sealt edasi liikudes siis Ameerika Ühendriikides, Austraalias, Inglismaal, Kanadas. Kolmas väljarändelaine kaasnes iseseisvuse taastamisega 90. aastatest alates. Põhjused rändeks taas pigem majandusliku laadi ja liikumise suund läände. Nüüd, kui arhiivi poolt vaadata nendele kogukondadele, kes rännete tulemusena tekkisid, siis arhiiv saab reeglina koguda ja säilitada ainult selliseid sündmusi, mis on juba varem talletatud mingil kujul, kas tekstina, pildina, helina ja nendest väliseesti kogukondadest just pagulaspõlvkonna läände suundunud organisatsioonid ja esindused olid need, mis olid kõige aktiivsemad oma tegevust dokumenteerima. Ja vajadusest neid dokumente säilitada ja ka laiemalt pärandi kogumiseks tekkisid esimesed kogukondlikud arhiivi asutused või mälukeskused, millest neli suuremat keskust on siis
tegutsemas tänagi. Esimene neist siis Eesti arhiiv Austraalias, mis asutati 1952. aastal Austraalia-Eesti liitude poolt, Austraalia-Eesti seltside liidu poolt. See oli 90-ndatel kõige suurem väliseesti arhiiv ja ilmselt tänaseni kõige suurem sisserännanute arhiiv Austraalias. Fookuses täna on Austraalia eestlaste ajalugu 19. sajandist kuni tänapäevani, kuni 90-ndateni oma rajaja ja kauaaegse juhi Hugo Salasoo initsiatiivil koguti Austraalia arhiivi väga laialdaselt üle kogu maailma, kõike, mis puudutas eestlasi ja Eestit. Nüüd on see fookus suunatud kitsamaks natukene. Arhiivis on umbes 300 riiulimeetrit arhiive. Nad koguvad siia maani ja väga süstemaatiliselt ka korrastavad oma kogusid. Arhiiv töötab 8 vabatahtliku peal ja piltidel enne kui ma edasi liigun, on siis üleval keskel arhiivi praegune juht, alates 90-ndatest kuni tänaseni, Maie Pärrõu ja alumisel pildil Eesti maja Sydneys, kus Austraalia Eesti arhiiv asub. Korrastuste tulemusena on sündinud 2 toredat andmebaasi. Kõigepealt siis Austraalias elanud isikute kohta andmebaas Leina kuulutustelt 2 Austraalia eestlaste ajalehe Meie kodu ja Virgats pealt andmed on seal alates 1949. aastast ja 3600 isiku kohta või natuke enam. Kajastab siis isiku nime, sünniaega sünnikohta, surmaaega surmakohta. Ja teine täpselt sama tarkvara peale ehitatud, koostatud andmebaas on siis selline, mis kajastab isikuarhiivide sisu. Seal on andmed isiku nime, biograafiliste andmete ja kogus sisalduvate dokumentide kohta. Tänaseks aga suurimaks keskuseks on kujunenud Toronto ja sealne väliseesti muuseum Vemu, millel on ambitsioon oma praeguse hoidla kõrvale või peale ehitada välja ekspositsioonipind ja koostada ekspositsioon. Vemu kogu aga põhineb 2 Austraalia Eesti vabandust Kanada Eesti arhiivil, mis on siis 1972. aastal asutatud Tartu Instituudi endel aruja nimeline arhiiv ja raamatukogu ja 1961. aastal loodud Eesti Keskarhiiv Kanadas, mis tänaseks on tegevuse lõpetanud ja liidetud samuti Vemu kogudega. Mõlema nende kogukohta on loend Vemu kodulehel olemas. Vemu prioriteet täna on koguda Kanada eestlaste ajalugu, osaliselt väliseestluse ajalugu ka laiemalt. Ja kuna Kanada kogukond on tekkinud mitme ümberpaiknemise tulemusena, siis on siia kogunenud materjale ka teepealsetest peatuspaikadest, nagu Rootsist, Saksamaalt ja Inglismaalt. Siin on näha Vemu hoidla koos peaarhivar Piret Noorhaniga ja riiulitel siis kogu Vemu kogu, nii palju kui seda kaadrisse mahtunud. Vemul on raamatukogu, laenuraamatukogu, helikogu ja fotokogu, mis on kõik kirjeldatud sarnastes andmebaasides, nagu oli Austraalia Eesti arhiivi andmebaasid. Vemus on
1200 video elulugu, mille on lindistanud alates 80. aastatest Eesti kultuuripärandi selts Torontos. Need video elulood salvestati 80. kuni 2018 ja nad on tänaseks digiteeritud ja esialgsete kirjeldustega varustatud, nad on selles mõttes kasutatavad, aga praegu Tartu Ülikooli tudengid Aigi Rahi juhtimisel teevad nagu täiendavad sügavamaid kirjeid nende elulugude juurde ja edaspidi need saavad kirjeldused saavad olema vähemalt kättesaadavad Rahvusarhiivi filmiarhiivi andmebaasi kaudu. Veemus on umbes 200 nimetust arhiive, millest 60 peaks olema korrastatud ja Veemul on ulatuslik koostöövõrgustik mitmeid koostööprojektega Eesti mäluasutustega, sealhulgas ka Rahvusarhiiviga ja meie arhivarid on käinud 3-4 aastal seal korrastustalgutel, mille tulemusena siis korrastatud arhiivide kirjeldused jõuavad arhiivi infosüsteemi AIS. Edasi Eesti arhiivi Ühendriikides, mis asutati 1969. aastal, selle arhiivi kogude varasem osa pärineb Saksamaalt. 1946. aastal Kaislingenis loodi Eesti aja- ja kultuurilooline arhiiv, mis saadeti siis, kui majanduslikud olud Saksamaal halvenesid 1948. aastal Ameerika Ühendriikidesse ja seda säilitati mingi periood Ühendriikide kongressi raamatukogu juures edasi anti ta ka Eesti Rahvuskomitee Ühendriikides hoiule. 56. aastal, kus siis ilmselt oli põhjust kiirustada arhiivi loomise ja maja ehitamisega Lake Woodi 1972. aastal parempoolsel pildil see valge maja, mis on näha, see on siis Lake Woodi arhiivi hoone. Hiljem on lisandunud mitmete Eesti seltside arhiivid, nagu juba nimetatud Eesti Rahvuskomitee Ühendriikides, aga ka piirkondlike New Yorki haridusselts näiteks või Lake Woodi enda organisatsioonide arhiiv, Lake Woodi pühavaimu kogudus ja Lake Woodi Eesti selts. On olemas arhiivil kodulehekülg ja seal on kirjas kogude loend. Arhiivis on raamatukogu, on esinduslik kunstikogu, on filmimaterjali ja väga esinduslik märgikollektsioon 3000 nimetusega. 2003. aastaks aga oli Lake Woodi arhiivi hoidlapind ennast ammendanud ja võeti vastu otsus anda üle 600 kollektsiooni hoiule Minneapolisse immigratsiooniajaloo uurimiskeskusesse. Hoiukoht säilituse mõttes on kindlasti väga hea. Deponeerimise tingimuseks oli, et Minneapolise keskus ei eralda sellest kogust midagi ja et ta võimaldab nende kasutamise. Nüüd taas, kuna selle koguga oli kasutamise mõttes kaks probleemi, esiteks ta oli kas väga minimaalsete või eksitavate kirjeldustega kohati ja koha peal uurimiskeskuses puudus inimene, kes oskaks eesti keelt. Siis oli väga keeruline neid sellisel kujul kasutada ja Rahvusarhiivil oli koostööprojekt uurimiskeskusega 2008. aastast pea 10 aasta vältel, kui meie arhivarid käisid seal korrastamas neid arhiive kirjeldamas ja need sündinud kirjeldused siis nüüd juba ingliskeelsetena lisati uurimiskeskuse andmebaasi, kus on väga ilusti kätte saadavad tänaseni ja ka kasutamist on võimalik
koha peale minnes saada. Et selles mõttes see toimib. Siis edasi Rootsi. 1970. loodi Stockholmis Eesti Kultuurarhiiv ja alates 2007. aastast läks selle hooldamine Rootsi Eestlaste Liidu arhiivi toimkonna kätte. Paikneb see Stockholmi Eesti maja keldris. Kogutakse Rootsi eestlaste materjale. Koha peal vabatahtlik arhiivitoimkond neid korrastab. Eriti tänuväärset tööd tehakse ära fotode kirjeldamisega. Nad säilitatakse väikeses hoidlaruumis ja perspektiivis on leida igale kogule mõni mäluasutus, kes nende püsiva säilitamise enda peale võtab. Rootsi Eestlaste Liidu kodulehel on väljas ka mõned valikuliselt digiteeritud dokumendid Rootsi eestlaste esinduse kohta, kuid ei ole ülevaadet selle kohta, mida seal parajasti hoitakse. 1966. aastal aga loodi Stockholmis Balti komitee poolt Balti pagulaste arhiivimaterjalide säilitamiseks Balti arhiiv. Selle kogud on deponeeritud Rootsi riigiarhiivi. See kogu ei täiene, aga seda on võimalik praegu kasutada Balti arhiivi juhataja nõusolekul. Eesti kogudest on seal Karl Ristikivi, Aleksander Varma, August Rei, Körni arhiivid. Ja loetelud nende arhiivide kohta, mis seal on säilitamisel, on saadaval nii kirjandusmuuseumi kui rahvusarhiivi uurimissaalides ja ka Rootsi riigiarhiivi kodulehelt andmebaasist. Balti arhiivis hoiti ka 1940. aastal välisministeeriumist pagulusse saadetud olulised riiklikud dokumendid ja osa neist jäigi Rootsi kuni 2002. aastal Balti arhiiv, need rahvusarhiivile üle andis. Need olid siis 22 diplomaatilist dokumenti ja välisdelegatsiooni materjalid. Nende diplomaatiliste dokumentide hulgas kõige olulisemana siis tuleb mainida Tartu rahulepingut koos piirikaardiga, aga samuti mitmed lepingud Eesti-Saksamaa vahel ja Eesti ja Läti riigi vahel. Väliseesti arhiivi ainest hakkas Eestisse jõudma kohe iseseisvumise taastamise järel ja mõnda asutusse ka juba mõned aastad varem. 90. keskel oli see suhtlus meie mäluasutuste ja väliseesti organisatsioonide vahel üsna tihe ja ka materjale tuli päris palju. Ja selleks, et koordineerida natuke seda koostööd väliseesti kogukondade ja Eesti mäluasutuste vahel loodi Eesti mäluasutuste töötajate initsiatiivil 2008. aastal mittetulundusühik Baltic Heritage Network ehk siis hüüdnimega Balternet, millel on oma tegutsemise aja jooksul välja kujunenud sellised traditsioonilised ja hästi töötavad töövormid nagu konverentsid igal neljandal aastal ja suvekoolid igal suvel, kui ei ole konverentsi Eestis. Konsultatsioone antakse jooksvalt ja pidevalt ja samamoodi käiakse siis tegemas tööpraktikaid kohtadel. Oluline siin aga märkida ka Balterneti portaali, kuhu on koondatud informatsiooni väliseesti
arhiivikeskuste kohta, need kontaktid on sealt leitavad. Asukohamaade mäluasutuste kohta ja ülevaate Eesti mäluasutustele üle antud väliseesti kogudest. Ja ma arvan, et see vist ongi ainuke koht, kust kõigi meie mäluasutuste lõikes sellise ülevaate praegu saab. Ja edasi siis vaataksime Rahvusarhiivi kogu. Me kogumisel väga aktiivsed olnud ei ole. Me ei ole korraldanud suuri aktsioone ega käinud spetsiaalselt mingeid dokumente otsimas. Paar erandit tegelikult siin võiks küll olla. Me oleme vastu võtnud seda, mida üleandjad on tahtnud meile pakkuda, juhul kui see vastab meie arusaamisele arhiiviväärtuslikust ainasest ja eelduslikult meie uurijatele uurimishuvi pakub. Aga me oleme olnud aktiivsed sellistes kaasnevates tegevustes või teistes tegevustes, mis samamoodi aitavad väliseesti kultuuripärandi säilitamisele kaasa. Esiteks, nagu juba mainitud, me oleme käinud päris mitme kogukonna juures kas pikemaid või lühemaid arhiivi korrastusprojekte tegemas. Lisaks Torontole, Lakewoodile, Minneapolisele veel Vancouver ja Stockholm. Me oleme andnud nõu digiteerimise alal Rahvusarhiivi digitaalarhiivi spetsialistide poolt on valminud see tarkvara, mida Austraalia, Eesti arhiiv ja Vemu kasutavad oma kogude andmebaaside loomisel. Ja samamoodi me hea meelega pakume kirjelduste hoidmiseks oma arhiivi infosüsteemi AIS. Meie kogu ise on aga kujunenud siis viimase circa 30 aasta jooksul. Valdavalt kõik, mis me oleme vastu võtnud, on tulnud lääne diasporaalt. Ida osas selliseid laekumisi ei olegi olnud. Meil on praeguseks siis umbes 70 fondi 15 000 säilikuga. Ja kui vaadata neid üleandmisdokumente, siis väga suur osa endast materjalidest meieni on jõudnud Välisministeeriumi vahendusel, aga samuti ka nende organisatsioonide esindajate poolt, kelle materjale üle antakse, nende isikute poolt, kelle isikuarhiive üle antakse või siis juba nende pärijate poolt või tuttavate poolt. Esimestena jõudsid Rahvusarhiivi New Yorki peakonsulaadi arhiiv ja Kaarel Robert Pusta isikuarhiiv, esimene siis Välisministeeriumi vahendusel ja teine jõudis Rahvusarhiivi Pusta sugulaste üleandmisel. Ja selle pildi peal on sissevaade arhiivibussi, mille peale on laetud Aleksander Loidi arhiiv enne, kui ta alustas teed Eestisse. See oli siis 21. aastal Uppsalas. Palju materjale väljaspool Eestit elanud eestlaste kohta on kogunenud Eesti esindustesse. Nii idapool Eestit kui läänepool Eestit ja valdavalt need kõik, mis riigi loomisest kuni 1940. aastani tegutsesid, on Rahvusarhiiviga üle antud. 1940. aasta augustis Eesti riigi esinduste tegevus lõpetati, materjalid, arhiivimaterjalid, dokumentid ja ruumid oli vaja üle anda nõukogude esindustele ja reeglina seda siis ka tehti, välja arvatud need riigid, kus mille valitsus ei tunnustanud nõukogude okupatsiooni Eestis
ja seal said Eesti esindused jääda tegutsema niikaua, kuni oli elus veel mõni 1940. aastal diplomaatilist staatust omanud isik selles riigis. Sulgemiste kohta on aga siin üks dokument, mis kirjeldab Shanghai Eesti konsulaadi ülevõtmist Nõukogude konsulaadi juhi Butkevitši ja töötaja Šarikovi poolt koos Hiina politseiniku ja kohtu soldatiga nad siis selle ruumid ja arhiivi üle võtsid 17. oktoobril 1940. See kogu jõudis meieni alles eelmisel aastal. Konsulaadi sekretär Vladimir Miller asus elama Ameerika Ühendriikidesse ja tema järeltulijad viisid selle dokumendi ja veel mõned kogumis olevad Eesti seltsi dokumendid New Yorki peakonsulaati, kust see siis välisministeeriumi vahendusel jõudis meieni. Aga üks neist konsulaatidest, mis tegutsema jäi ja tegutses kuni Eesti Vabariigi iseseisvuse taastamiseni, oli siis Eesti Vabariigi peakonsulaat New Yorgis. Oli üks esimesi väliseesti arhiive, mis meieni jõudis. See konsulaat oli peetud siis kahe väärika Eesti diplomaadi poolt peale 40-ndat, kes olid Johannes Kaiv ja Ernst Jaakson, mõlemad siin näha ja mõlema isiku arhiivid on ka meie kogudes olemas. Arhiiv ise sisaldab diplomaatilisi dokumente ja poliitilisi ülevaateid, memosid ja kirjavahetust USA asutuste teiste riikide esinduste Eesti organisatsioonidega, siis pagulasorganisatsioonidega. Seal on ülevaated Eesti seltside tegevusest Saksamaal, USA's, Rootsis, aga näiteks ka Eesti koguduste tegevuse kohta, nii Eesti evangeelse luteriusu koguduste kui ka siis apostliku õigeusu koguduste kohta. Ja 70 aasta vältel, mis konsulaat pakkus konsulaarteenust eestlastele, on sellesse kogunenud massiivselt isikuandmeid nende kohta, kes taotlesid kodakondsust või tahtsid kodakondsusest loobuda, kelle pass vajas uuendamist või muu kirjavahetuse käigus konsulaadile sattunud isikuandmed. Siin on välja pandud üks üsna juhuslik näide ühest passi taotlejast, see oli siis Elmar Varipuu, blond sinisilmne meremees, kes oli sündinud 1906. aastal Tallinnas, elanud Valli tänaval ja ilmselt siis töökäigus meritsi sattunud Kuubale. 1934. aastal ta pöördus aga konsulaadi poole, sest ta oli Havannas jäänud töötuks, olles seal juba 10 aastat elanud ja kuna ta arvas, et tal on keeruline seal tööd leida, siis ta soovis Eesti passi, et sõita tagasi Eestisse oma vanemate juurde. Ja just täpselt sellised või analoogilised andmed on siis konsulaadiga suhelnud inimeste kohta praegu arhiivist leitavad. Eesti saatkond Londonis arhiiv taas jõudis meieni välisministeeriumi vahendusel 2010. aastal. Pildil on August Torma oma abikaasaga, kes oli saadik Londonis 1934-71, kuni ta suri. Tema järel paraku ka kuni surmani väga lühidalt teine saatkonna diplomaat Ernst Saarepera ja
seejärel Briti valitsus ei näinud ühtegi võimu, kes oleks omanud volitust esitada uut diplomaati Eestit esindama, ja ega seda ei saanudki olla. Ja saatkonna juhtimise võttis üle Ernst Jaakson New Yorgis. Koha peal pidas maja üleval ametnik Anna Taru, kuni see maja müüdi 1989. aastal, ja tegelikult ka saatkonna arhiiv viidi lõpuks New Yorki, kus ta siis ringiga tagasi Eestisse jõudis. Saatkonna arhiivis on, ma arvan, et üks põnevamaid osi Torma kirjavahetus konsul Kaibu ja Rootsist Varma ja Pusta vahel, kus siis vahetatakse informatsiooni pagulas ühiskonna elukohta kõikides tema suuremates keskustes, nii Rootsi, Ameerika Ühendriikide kui ka Kanada olukorra kohta käivad uudised läbi. Aga näiteks konsulaarala dokumentid, mis New Yorki peakonsulaadis olid nagu nii rohkelt esindatud, on Londoni saatkonnas ainult kuni 1930. lõpuni. Eesti Vabariigi valitsus eksiilisarhiiv jõudis meieni nüüd Enno Penno vahendusel 2005. aastal. 1953. aastal August Rei tegutsedes peaministrina presidendi ülesannetes nimetas Oslos eksiilvalitsuse liikmed ametisse. Ja see oli väga oluline Eesti iseseisvuse taastamiseks. Nad hoidsid Eesti õigusliku järjepidevuse liini. Samas tegevus oli pigem raskendatud, sest ametlikult Eesti Vabariigi valitsust eksiilis ei tunnustatud. Kui vaadata seda arhiivi ja tema koosseisu täpsemalt, siis sealt on leida presidendi ja peaministri käskirjad valitsusliikmete nimetamise kohta ja teiste olulisemate ametikohtade täitmiseks pagulusas on valitsuse koosolekute protokoll ja kirjavahetust. Aga kirjavahetust on kaunis lünklik. Vähemalt kuni 70. aastateni on see nii. Ja kui tahta nagu süveneda nendesse küsimustega, millega eksiilvalitsus tegeles, siis on mõistlik vaadata kõrvale mitmeid ka rahvusarhiivis olevaid eksiilvalitsuse ministrite isikuarhiive, mis on siin loetletud ja näha, ja osaliselt on need olemas ka omas koosseisus siis Balti arhiivis Stockholmis, ja August Rei isikuarhiivi võib leida ainult Balti arhiivist, seda meil ei ole. Samamoodi tasub vaadata siis poliitilistel eesmärkidel loodud organisatsioonide arhiive nagu Eesti Rahvusnõukogu ja Eesti Rahvusfond ja ka Eesti Päevale toimetuse arhiive, kes oma ajalehe veergudel valitsuse tegevust kajastas. Lisaks näiteks eelmisel slaidil näidatud poliitilistele organisatsioonidele oli väliseesti kogukondades tegutsenud organisatsioonide see tegevusala spekter hästi lai. Üks levinumaid oli kindlasti paikkondlik Eesti selts koos oma osakondadega, mis võisid olla näiteks Eesti kool ja laulukoorid ja tantsurühmad.
esimesed sellised loodi 19.–20. sajandi vahetusel. Siin pildina välja pandud on Argentiina Eesti Selts Estonia, selts, mis loodi 1924. aastal, ja sellistest varajastest on meil veel näiteks Londoni Eesti Selts ja varem jutuks olnud Shanghai Eesti Selts. Ja siis veel üks kollektsioon, mis sisaldab dokumente 14 Venemaal tegutsenud Eesti seltsi kohta, kus on dokumendid 1895. aastast kuni 1920. aastani, ja need ei ole mahukad arhiivid, aga seal on põhikirju, koosolekute protokolle ja kõige rohkem ilmselt andmeid seltside ja piirkonnas elanud inimeste, seltsi liikmete ja piirkonnas elanud inimeste kohta. Ja kui me rääkisime vanematest seltsidest, siis kindlasti tahaks ära mainida ka kõige uuema, mis on 1996. aastal loodud Tampere Eesti klubi, kes usaldas oma arhiivi meie hoida 2 aastat tagasi. Ja see on ühtlasi meie ainuke arhiiv, mis kajastab kolmanda rändelainega läinud inimeste tegemisi, ja meil on väga hea meel selle üle. Rääkides isikuarhiividest, me jõudsime juba vaadata mõned diplomaatide arhiivid, nagu Kai Pusta, Jaakson ja eksiilvalitsuse liikmete arhiive. Meil on ka teadlaste, kirikutegelaste, kunstnike ja lihtsalt aktiivset pagulaselu elanud inimeste arhiive. Siin näitena ma olen valinud Arvo Hormi arhiivi, kes oli majandusteadlane, ühiskonnategelane, kes oli eksiilvalitsuse majandusminister ja tegev väga mitme väliseesti organisatsiooni juures. Isikuarhiivid oma koosseisult sisult ongi hästi erinevad, ja Arvo Hormi arhiiv on selline, mis kajastab pigem tema tööalast ja ühiskondliku elu, selles isikliku elu puudutavad dokumendid on pigem nagu napivalt esindatud, näiteks biograafilisi andmeid võime otsida ainult eluloo kirjeldusest ja üks diplomikoopia on seal, tal on natuke erakirjavahetust, aga huvitaval kombel on selles arhiivis 19 pagulusest tegutsenud organisatsiooni arhiivid. Nendest siin ma näitena välja sellel lehel olen toonud Eesti abistamisorganisatsiooni arhiivi, mis loodi 1944. aastal Rootsis selleks, et aidata eestlastel 1944. aastal selle suure põgenemislainega jõuda Rootsi. Seda materjali on ainult 3 säilikut, aga see on nagu hästi kõnekas. Seal on näha, mis moodi seda operatsiooni ette valmistati, kuidas mõeldi läbi, keda peaks tooma, mida peaks kaasa võtma, muretseti paadid, meeskonnad, kütus. Ja selle tulemusena siis 57 paadiga toodi 53 päevaga üle 1400 inimest. Parempoolsel lehel on näha, mis moodi on kirjeldatud ära need paadi teekonnad. Näiteks siit kõige lühem lihtsalt on mootorpatreigi, mis asus Stockholmist teele Saaremaale tagalahte 20. septembril 1944 ja jõudis 4 päeva hiljem Slitesse 35 inimest pardal. Kus juures mitte kõigi paatide teekonnad sellel näitel ei olnud edukad, aga valdavalt need siiski olid. Ja vasakpoolsel lehel on näha ühe paadi
meeskond lihtsalt selleks, et vaadata, kui täpselt need olid ära kirjeldatud nimeliselt, millal sündinud, kust pärit, mis elukutsete esindajad olid. Ja selliseid päästeoperatsioone või aktsioone korraldasid teisedki pagulasorganisatsioonid, aga ma arvan, et see on kõige paremini dokumenteeritud. Siis natuke teistsuguse iseloomuga isikuarhiiv kahe õe, Agnia ja Elga Eliaaseri arhiiv. Need olid siis mõlemad Tartu Ülikooli õigusteaduskonna lõpetanud. See on rikkalik arhiiv, seal on biograafilisi dokumente, seal on loomingulist tegevust kajastavad dokumente, kirjavahetust. Aga ma pakuksin siit sellest vaatamiseks ainult neli fotot. Esimese peal on Agnia Eliaaser õdedest vanem, kes 1941. aastal küüditati Tomskisse, kus ta oli kuni 45. aastani, siis saabus tagasi Eestisse ja töötas õpetajana ja raamatupidajana. Ja 1949 ta küüditati teist korda, seekord siis Krasnojarskisse. Ja sellel pildil ongi ta Siberis, kus ta viibis 1956. aastani. Tagasi tulles ta töötas punases koidus ja kirjastuses kunst ja apteekide peavalitsuses raamatupidaja ja juristina. Õdedest noorem Elga. Pääses juuniküüditamisest ja ta põgenes 1944 Rootsi. Tegutses Eesti Rahvusfondi perioodiliste väljaannete toimetuses ja sellel fotol on ta keskel koos oma kolleegidega. Agnia Eliaaser, kui ta 56 saabus tagasi, siis ta käis tööl, nagu me rääkisime, ja 77. aastal pärast korduvaid äraütlemisi sai ta loa jäädavalt lahkuda Nõukogude Liidust ja asuda elama Rootsi oma õe juurde. Ja nad elasidki koos Stockholmis ja olid mõlemad tegevad mitmete pagulasorganisatsioonide juures. Elga jätkas tööd pärast Eesti Rahvusfondi uudisteagentuur Reuters juures ja hiljem ajalehe The Daily Telegraph Skandinaavia korrespondendina ja Agnia jõudes Rootsi asus tööle teataja korrektorina ja nad mõlemad tõesti olid tegevad pagulaselus, käisid tööl ja lisaks sellele ka reisisid. Meil on hulgaliselt ka selliseid reisipilte nendest kahest. Siis lisaks organisatsioonide arhiividele ja isikuarhiividele jõuab meile üksikuid dokumente, milles me näeme suurt uurimispotentsiaali, mis on väga väärtuslikud meie kultuuripärandi vaatest, aga mida ei saa nagu siduda mingi konkreetse organisatsiooni või isikuga ja need me oleme siis korrastanud kollektsioonidena. Siin üks näide fondist, mis kannab pealkirja teiste arhiivide, arhivalide, koopiate kollektsioon ja ilmselt 90. aastatel on meieni jõudnud mikrofilm ühest kartoteegist, mille koostamist on alustatud Saksamaal Geislingenis ja seda on täiendatud Eesti arhiivi ühendriikides Lakewoodis ja tegelikult on see vist ainuke üleandmine, mille kohta meil ei olegi täpselt teada, mis kaudus meile on jõudnud. Aga siis veel näitena Aldo Maasepa poolt üleantud Saksamaa Eesti pagulaste dokumentide kollektsioon, kus on Eesti
pagulasorganisatsioonid Saksamaa, Briti ja Ameerika tsoonist ja hiljem Saksamaa Liitvabariigist. Nende põhikirjad ja protokollid ja liikmete nimekirjad, aga kõige selle materjali hulgas on kaks sellist põnevat dokumendikogumit. Esimene siis ülevaated Eesti koolidest Briti tsoonis 1945–49, kus on ära kirjeldatud, kes olid õpilased, kes lõpetasid, mida nad õppisid, kes olid õpetajad, millised olid õpetajate olmetingimused väljaspool kooli, millised olid üldse koolivälised tegevused ja selle ülevaate juures olid ka mõned fotod, millest üks on siis siin, see on Bloerfelde Eesti algkool Oldenburgis, tema esimene klass koos kooli juhataja Märt Raua ja õpetaja Anna Rauaga, kes siis hiljem pöördusid Rootsi ja kes juba Eestis olid haridustegelased, Anna üks esimesi naisõpetajaid ja Märt Raud, koolide inspektor ja nõunik. Ja teine kogum siis on mälestused nendelt inimestelt, kes 1944. aastal põgenesid laevadega Rootsi. Neid on kümmekond. Nad kirjeldavad väga täpselt üle sõidu teekonda ja mõni natuke ka olukorda Eestis mingi päev maksimum enne laevale asumist. Ja huvitav on see selle poolest, et kõik need on kirjutatud 1945. aasta alguses, ehk et need on väga värsked mälestused, et nad ei ole nagu aastakümneid hiljem meenunud seigad, vaid hästi värsked mälestused. Ja tegelikult enne, kui me saame minna küsimuste juurde, siis ma tahaks lihtsalt meelde tuletada, et kõik Rahvusarhiivile üleantud väliseesti dokumentid on leitavad arhiivi infosüsteemi kaudu, kasutatavad kas uurimissaalis või kui nad on digiteeritud, siis saagas oma poolt valitud paigas. Ja ma arvan, et väliseesti kollektsioonist, sellest väikesest osast Rahvusarhiivi kogudest, millest me täna rääkisime, on suhteliselt suur protsent digiteeritud. Ja võib-olla siis kordan ka seda, et kõige parema ülevaate kõigisse Eesti mäluasutustes üleantud väliseesti arhiivide kohta leiab Balterneti portaalist.